Bravo, karena kalau kita ini. Nande, Kirenya Rising Kenya na kwa moko ka Kirenya Rising iragitisi muno na basi aguturutira wira ego isiria ne kiragita ikorkanira sito ko mihogo musiona ke mabara ide muto ane jaro ke garanyo ke ku your excellency ko yara menda ke ko 1+1 aso ke siori igere age max 90 no ndenda kumera tiriri ke garanyo ke anga bana ne ke makene wanjiko riwo no rakobia nikuo gukobia mathabu gisire ke oreka kithungu Mwegwando makiaria tukamera siasa zitakuja, zikikuja mwaka wa 2022 tutafanya siasa, si ndio? Ona bara turauga tutirabota siasa twathurirwe twe nyumba ile tutiathiruka guku tukiboya kura mithenya ya siasa yoka ite tutigoka tumurie okorwo ni mureciria ni twarutire wira ni mugwika atia Gavana wetu anataka ku flag off Tebisu.